Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Loron di'ak Sista Lovers, espera imi hotu iha kondisaun di'ak. Ba informasaun ohin nian, ami sei mai ho ita-nia joven kriativu sira ne'ebé mak inklina an iha mundu múzika. Sista, iha segmentu dahuluk nian, ita sei asiste hamutuk ita-nia artista ida ne'ebé mak mosu mai ho kriatividade di'ak tebes, ba konseitu hakerek letra no agora daudaun, nia iha viewers sa'e maka'as loos iha sosiál media YouTube. Sista Lover sira, hakarak hatene artista ne'e mak sé? Ya, nia mak Valenada. Artista ida ne'ebé mak envolve nia an tama iha mundu múzika, hahú kedas husi kintu anu iha ensinu báziku. Valenada hetan inspirasaun tama iha mundu múzika, liuhusi nia tiun no nia maun sira. Olá, Sista Lover sira, ha'u-nia naran Dilson Carlos Sarmento, ho alkuña Valenada. Agora daudaun hela iha Manleu, eskola IHS, foti departamentu enfermajen. Ha'u inklina an iha mundu múzika, iha ha'u SD kintu anu, no ha'u hetan inspirasaun husi ha'u-nia tiun sira, no ha'u-nia maun sira. Iha ne'ebá, sira hanorin ha'u toka gitar, no ha'u hatene tiha toka gitar, halo ha'u hadomi liután múzika, ou halo ha'u gosta liután múzika. Múzika ho títulu Tebes, mak múzika ida ne'ebé kontinuasaun husi múzika Feto Úniku. Múzika Feto Úniku ne'e, nia hakerek bazeia ba nia situasaun. No liuhusi múzika Tebes ne'e, Valenada mós hakarak esplika ba feto hotu katak, sira bonita tuir sira-nia maneira. No Valenada mós halo esplikasaun kona-ba lirik Tasi Simu Mota la haree ba nia fo'er. Di'ak, iha ne'ebá múzika ida Feto Úniku ne'e, múzika ne'e mosu tanba iha ne'ebá ha'u duni nia, ha'u-nia esperiénsia duni. Ya, iha ne'ebá múzika ida Feto Úniku ne'e ha'u hakerek ba crush, hakerek ou ba ema ida ne'ebé mak ita gosta. No iha múzika ne'ebá ha'u hakerek tanba iha ne'ebá ha'u ladún iha mentalidade atu hato'o sentimentu ba ema ne'e, ya, tanba ne'e mak ha'u hakerek múzika ida Feto Úniku, atu dehan ba nia katak nia feto úniku, karik nia simu ha'u, ha'u ta'uk lakon nia hanesan ha'u-nia mamá. No iha ne'ebá nia kontinuasaun ba múzika ida Tebes ne'e. Ne'e tanba iha ne'ebá ha'u kan hakerek iha ne'ebá múzika hakerek katak feto úniku. Ya, tanba liafuan ida feto úniku ne'e mak iha feto barak sei insecure hela kona-ba liafuan ida feto úniku ne'e. Tanba sira hanoin katak múzika ida feto, ou liafuan ida feto úniku ne'e ba feto sira ne'ebé mak nia pasadu la moruk de'it. Ya, tanba ne'e mak ha'u kontinua tan husi múzika ida Tebes. No múzika ida Tebes ne'e atu hatete ba feto hotu-hotu katak sira bonita ho sira-nia maneira. Mane ida simu sira hanesan tasi simu mota la haree ba sira-nia fo'er ne'e, mane ne'e pasti iha. Oh, tebes, oh, bonita ho ó-nia maneira, oh, úniku husi feto hotu, ó-nia istória la hanesan sira. Valenada mós sente kontente no agradese tanba la espera katak múzika Tebes bele atinje ho viewer ne'ebé maka'as iha sosiál media YouTube, ho totál view mak millaun 3.4, no mós Valenada apresia tanba ema hotu bele rona. Ya, sista, foin lalais ne'e Valenada hetan apresiasaun ba nia múzika Tebes, no nia sente kontente ho apresiasaun simples ida-ne'e. Ya, primeiru, ha'u kontente, agradese. Ya, kona-ba nia views ida barak ne'e, ha'u la espera katak nia to'o iha ne'ebá. Maibé ha'u agradese tanba múzika ne'e bele tama imi-nia tilun, imi mós gosta rona, apresia tebetebes. Kona-ba hetan apresiasaun ne'e, primeiru kolega ida naran Felix Mino. Ya, kolega ne'e mak, nia mak hakerek livru ida kona-ba ita-nia istória domin ne'e. Ya, iha ne'ebá be sira KPKRS ne'e, sira mak bolu kolega Felix Mino ne'e, no sira husu tutan kona-ba ha'u. Iha ne'ebá sira mós kan rona múzika Tebes, No sira kuriozu hakarak hatene ha'u. Ya, iha ne'ebá mak sira buka tuir, sira simu fali ha'u-nia nomor husi kolega Filmino ne'e, no sira chat ha'u. Iha ne'ebá, be sira husu ha'u atu konta uitoan istória kona-ba múzika Tebes. No iha ne'ebá ha'u konsege konta duni ba sira. No iha ne'ebá mak sira bolu ha'u, no sira fó apresiasaun simples ida ba ha'u. Múzika mós sai hanesan hobi ida ba Valenada, bainhira nia iha tempu livre. Lirik ne'ebé mak Valenada hakerek bazeia ba saida mak nia sente iha situasaun reál. Iha prosesu atu hetan lirik ba múzika ida-ne'e, presiza durasaun tempu naruk. Ya, kona-ba hakerek múzika, tanba ha'u mós eskola. Múzika ne'e ha'u foti hanesan hobi de'it ou iha tempu ne'ebé mak ha'u livre de'it. No iha ne'ebá, ha'u-nia maneira atu hakerek múzika ka, ou atu hakerek lirik ne'e, la'ós tuur-tuur hakerek de'it. Iha ne'ebá dala ruma relasiona ho realidade, buat ne'ebé mak ha'u sente, ya ne'e mak ha'u hakerek ba múzika. Kona-ba hakerek lirik, nia prosesu ida be atu hetan lirik ne'e mak tempu naruk. Maibé ida kona-ba hakerek ne'e kadang tuir mood de'it. Karik mood di'ak bele hakerek hotu, hakerek tiha hotu depois sei haree neineik, hadi'a-hadi'a, karik di'ak mak foin bá grava. Durante Valenada inklina an iha mundu múzika ne'e, Valenada prodús ona múzika barak. Kona-ba prodús múzika, iha ne'ebá ha'u sente ha'u prodús múzika primeiru iha ha'u-nia channel YouTube ne'e, primeiru ha'u post tiha uluk múzika rua, iha ne'ebá múzika ida ho títulu Eleva, ho múzika ida ho nia títulu Hadomi Ó Nonook. Iha ne'ebá múzika hira ne'e iha fallansu barak loos. Iha ne'ebá mak ha'u taka tiha múzika ne'e. Depois mak ha'u ho kolega Jange hamutuk fali mak ami foin kria fali múzika ida Suva. No ida múzika ida Suva ne'e mak agora iha hela ha'u-nia YouTube channel. No tuir fali mai mak ami halo tan múzika ida Feto Úniku, no kontinua ba múzika Tebes. Iha sesta, múzika ho títulu Saudades Uma mak sai hanesan ai-moruk ida ba nia hodi kura nia saudades ba nia família iha uma, bainhira nia dook husi sira. Kona-ba múzika ida Saudades Uma, ne'ebá múzika ne'e ha'u hakerek husi ha'u-nia esperiénsia rasik. Pas ne'ebá ha'u hakerek ha'u sei iha Baucau, ha'u estájiu iha Baucau. Ha'u estájiu ne'ebá fulan tolu. Ya, ho motivasaun ida-ne'e mak ha'u hakerek múzika Saudades Uma, tanba ha'u dook husi ha'u-nia uma, dook husi pai-mãe, dook husi ha'u-nia maun-alin sira. Ne'e mak ha'u hakerek múzika Saudades Uma. Ha'u hakerek múzika Saudades Uma ne'e para hodi ha'u hakerek, hodi ha'u toka gitar karik, ha'u kanta múzika ne'e hodi kura ha'u-nia saudades ne'ebé mak ha'u saudades ba sira. Sesta, aleinde envolve an iha mundu múzika, Valenada mós tau prioridade ba nia estudu, bainhira iha atividade múzika ruma ne'ebé monu iha oráriu eskola nian, Valenada sempre husu kansela, hodi nune'e nia bele fokus ba estudu. Ha'u-nia maneira atu fahe tempu kona-ba be estudu ho, kona-ba estudu ho múzika, ne'ebá primeiru ha'u foti estudu primeiru, depois múzika segundu. Tanba múzika ne'e sekedar hobi de'it. Ne'ebá, kona-ba múzika iha tempu ne'ebé mak ha'u livre de'it mak ha'u foin halo múzika. Por ezemplu, kona-ba atividade múzika nian ruma mak pasa ha'u eskola, entaun múzika nian ha'u tenke batal. Nu'udar foin-sa'e ida ne'ebé iha kriatividade, Valenada mós la haluha hato'o mensajen furak ba sista lover sira hotu. Di'ak, ha'u-nia mensajen simples ba kolega sira ne'ebé mak agora sei esforsu hela, la'ós ba múzika de'it, ba buat hotu. Halo buat ida karik, halo ho fuan. Maske dala barak hakanek ita-nia fuan, maibé ita sei hetan rezultadu ne'ebé mak ita la espera. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista.